Bismillahirrahmanirrahim. Ini 98 nih. Faslun wa minal ajar. Faslun yang paling andap. 98 faslun paling andap. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun. Wa minal ajaibi lan iku setengah saking barang sing aneh. Ayyak jaba ing yen to gawok sapa al-aqilu wong sing duweni akal. Gawok utawa sombong bi ilmihi lan ilmune akil. Wa aklihi lan akale akil. Hatta ya ta'ajjaba sehingga dadi gawok sapa akil utawa sapa wong in afqarahu wa. Lamun ngekeki fikir hu ing man sapa Allah Ta'ala wa aghna lan paring sugih sapa Allah ba'dul juhali ing sebagane pira-pira wong bintu wong goblok. Kaya kulo lan ngucap sapa wong ngucape ngeten, kaifa wasa'an ni'mat ta'alal jahili wa harraman. Kaifa wasa'a hale kaya apa jembarno sapa Allah nikmat ing nikmat alal jahili ing atase wong sing ora roh, wong sing goblok. Wa harramani lan ngalang-alangi sapa Allah ni ing. Payu kalu mongko den ucapno lagu maring man apa ngeten, kaifa razaqal ilma. Kaifa hale kaya apa razaqo kang reseni sapa Allah taala ka ing sira al ilma ing ilmu wal aqlalan akal. Wa harramahuma lan ngalang-alangi sapa Allah utawa mencegah sapa Allah huma ing ilmu lan akal al jahila ing wong sing bodho. Fa hadhihi mongko taiki ku atiyatun peparing minggu sangking Allah. Afatas aluha sababan listihqa ki atiyatin ukhra. Afatas aluha ana to gawe sira ha ing atiyah. Afatas alu ana to gawe sira ha ing atiyah sababan ing sebab. Mbok dadekno sebab listihqa ki atiyatin. Maring berhak entuk peparing. Kalau balin malik. Afatas aluha ana to gawe sira ha ing atiyah sababan ing sebab. Dadi sebab listihqa ki atiyatin maring berhak entuk peparing ukhra kang liya subhanallah ukhra kang liya. Kalau jamaah balik umpama lamun ngumpulna sapa wa ta'ala la kamaring sira benal akli antarane akal wal hina lan wa harmalan ngarami sapa wa harmalan ngalang-alangi sapa Allah taala al jaila ing sing bodho minuma sange akal lan hina sampean hadis kabehane kana mengkono apa dalika mengkono kabeh wa Allah luweh ndadekno parek kita ajuki lan sombong. Wa mata ajabalan ora sombong sapa al akil wong sing dene akal minggu saking atok illa kata ajubiman kecuali koyok dene gawe wong atau kang maringi ku iman sapa al malik raja farotan ing jaran wa atolan paring sapa malik gawe ing sakliyane wong gulaman ing budak utawa pembantu wa yaqulu lan ucap sapa wong ngene iki fa hale kaya apa yuti maringi sapa malik al gulama ing gulak ing pembantu farotan iki li fulanen maring fulan toh wala farosalah ora dijaran iku mujud lahu kedhe wong wa yukrimuni utawa yuharrimuni lan napa nggih ora ngekeki sapa wong sapa malik ni ingsun utawa ana uta ingsun iku soibul farasi wong sing duweni jaran wa inama sorang sine dadi sapa soibul farasi wong kang duweni jaran diato iki sebab entuke sohibil faras ya wong duwe jaran iku duwe jaran mergo diparingi jaran fa ta'alu monggo gawe sapa wong atau aku ing peparinge wong sababan ing sebab listiko ya atau enkrono berhak ya peparing alfa orang dia. Lawa tiki wa ainul jahli ku kahanan goblok. Balil akiru bali wong sing dene akal tenan ya kuno ana abadan ing dalam selawat apa ta'ajub gawa yakil iku min fadillah krana fadhil Allah taala. Wa judi lan domane Allah min haitsu a'ta. Sanging sirane paring sapa Allah ku ing man al ilma ilmu wal aqlan akal wa faqahu lan maringi taufik sapa Allah ing man lilo ibadah di maring ibadah min ghairi taqaddum istiqaqin kelawan tanpa berhak rasa min ghairi taqaddum istiqaqin lan tanpa disike keberhaan minggu sangking ikilah atau wa harmalang ngaramno sapa wa taala tengalang-aling sapa wa salane wong dalika ngono atau pun iki kula terangaken ya betul kula wala hati terlambat jadi kalau biasanya lewat Purwodadi, lewat Semarang. Gara-gara kalau pengen itikaf teng masjid Mbak, kalau itikaf sekitar setengah jam, kalau
Saking dalam jam 6, jam 5 pagi. Terus jebule kan kacek wonten 1 jam setengah ya, kalian liwat teng Prodediro radi terlambat. Nah, kula itikaf masjid Demak kula nggih ngebis itikaf namun gak ada niat. Kula niku akhir-akhir niki kepengin uzlah. Tapi agar aku uzlah sinau kitab mesti bukae ngawur mesti bab ulama kabeh ngarepno uzlah. Dadi wah ya ra disirat. Sarap. Kalau niku bosan kok ketemu jenengan. Jujur mawon. Aku lho niku mulane mun kula akali, kula niku mun buktikan sebagai wong alim kula niku biasa urip teng sawah dhewean biasa. Memang saya latih untuk hidup dengan Allah sendiri. Sehingga kula ora tergantung jenengan. Mungkin jenengan tergantung kula, nah mungkin kula niku jelas. Kula masuk swarga niku ora tergantung jenengan, mungkin jelas niku. Nah ini ngeten ya, kitab Arba ini. Kalau mendapatkan kitab ini baru sekitar 1 bulan. Saya kenal kitab Arba ini karangannya Imam Ghazali. Gara-garanya saya itu beli sarahnya Ihya. Ihya nak mun 4 juz. Ini jadi disarai Malik. Kalian Sayyid Husain Az-Zabidi. Itu Sayyid Alim tiang Yaman. Sekitar tahun kabudut resmi ini tahun 1005 Hijriah. Berarti lebih 100 tahun yang lalu. 125 Hijriah. Terus Ihya dikarang itu tahun 505 lah sekitar. Imam Ghazali periodenya itu 500. Beliau itu lahir 450 Hijriah. Kabudutnya 505. Ya. Terus Sugeng Imam Ghazali itu periode ini 450 Hijriah. Wafatipun 500 gangsal. Berarti umurnya ini sekitar 50 gangsal. Ini 600 tahun karena Ihya itu sudah 4 jilid rata-rata dicetak. Ini 4 jilid. Kalau ada sing seri 5 jilid, ada sing seri 3 jilid. Kalau terakhir tumbas sing seri 14 jilid. Kayak serah kebayang ya. Sak jilid itu tak foto-foto karena 14 jilid ya 14 no. Foto sekarang kepengen. Nah ini kalau cerita. Nah dari sekian Ihya yang 4 jilid itu kata Imam Ghazali pada akhirnya beliau itu frustasi karena kitabnya terlalu besar sehingga beliau butuh kitab yang mensarikan itu semua terus ngarang kitabnya. Jadi kitabnya namanya Al-Arba'in fi Usuluddin. Jadi ini mun khatam. Di kitab ini gedene sampai ini kata pengarangnya mun termasuk ringkesan nopo. Iya. Di taman mun kondang ya ngaji kitab ini berarti. Jadi ngaji sari ini daripada ngaji roh. Jadi sampean model wong pecundang, nandur apel kangelan wis tuku ning pasar beres. Model-model ngono. Ning swarga ngamali dhewe kangelan wis sapaat beres. Model-model. Lah rai-rai pecundang ngoten niku nganti urusan akhirat ya pecundang. Mun ngoten niku pun ya mun watai mun. Nah ini gini, saya sama Imam Ghazali itu tidak kultus. Memang saya paham apa yang beliau katakan. Selama ini banyak kritikus yang dialamatkan ke Imam Ghazali katanya pengikutnya taklid buta atau tasawuf itu menjadi stagnasi, tidak maju-maju. Tapi Imam Ghazali itu sebenarnya orangnya rasional. Nah, termasuk sisi rasionalnya ini yang menjadikan saya kagum. Makanya beliau punya gelar paling populer Hujjatul Islam. Hujjah itu rasional atau argumentasinya rasional. Beliau mencontohkan masalah ujub. Ini rumah tenan karena kita nanti soal pangeran. Di pulau di Pak Rumanto tentang rakitan dari dia ngitung umur pulau Batam Pulau Papa itu nanti tidak udah 16 tahun. Saya suwi 14 tahun. Aku ngitung umur setiap minggu. Nah ini gini guys, yang bisa soal Allah Taala namun ilaman atau Allah habiqalbin kecuali wong sing soal Allah kelawan hati sing selamat. Imam Ghazali bikin analogi, bikin kias. Misalnya ngeten. Ada seorang raja yang mengkasih saya kuda. Kuda itu jaran. Nggih jaran. Hak iki kowe tak kei jaran. Kata raja itu. Terus Ruhin disukani pembantu. Disukani nak riyen darani budak Abdul. Kita ini sama-sama dikasih. Saya tidak pernah ngasih uang Allah, juga tidak pernah nyuap Allah, juga tidak pernah berjasa sama Allah. Tapi saya dikasih jaran. Ruhin dikai budak pembantu. Tukang angon.
Terus saya cara berpikir tuh aneh, jadi gila. Dari Imam Ghazali itu wong aneh, wong sarap, wong gendeng. Terus cara saya berpikir gini, kok budaknya dikira rogen, kudu dikira aku, dia ora butuh pembantu ngerantai jalan. Kudune sing butuh pembantu sing duwe. Jadi setelah aku duwe budak sing tanpa ikhtiarku, duwe jaran tanpa ikhtiarku, murni untuk bonus, malah nuntut nang pangeran, nampun dikai jaran ya sak pembantune. Jadi karepe ku untuk kabeh. Lah ngono iku jenenge hasud, ngono iku jenenge ujub, ngono iku jenenge dipek menangi dhewe. Jadi kowe diparingi pangeran ganteng ayo ra melok bentuke ganteng. Bar ngono ora talent cayu ra ikhlas. Pakoane mak ngono iku, waktu nek sentuh menisan. Karepe ku wis kok ganteng kombinasine yo. Ayo. Lho untuk ganteng lah gak ikhtiar. Jadi kowe ora berhak nuntut. Nah itu termasuk yang paling kula wedeni. Makanya saya cerita ngebis tadi itu amdan. Kula nu diparingi pangeran ngalim. Jadi kula ora tau nuntut pangeran wis ngalim di pembantu, di mobil api, di sandra kan boten. Kula nu diparingi ngalim mencekap itu tidak sampai menjadi alatan saya untuk menuntut yang ya. Itu aku waras. Makanya tak latih terus. Saya ada butuh jenang tak latih terus. Tapi tiap aplikasinya itu uslah itu mesti gak jadi. Kalau implementasinya nopo? Uslah. Kalau kalian malainya. Jadi ujub itu dimulai dari begitu. Ujub itu dimulai dari tauhid yang merusak. Yaitu karena Anda berpikir berhak ngatur Tuhan. Nah ampun dikai mobil, ya kudu dikai pembantu, tukang cuci, tukang cuci. Nah sekarang Peru kan ranto. Nah itu kan lucu kan. Nah ini ulama yang ujub atau orang kaya atau pejabat ya gitu. Mestinya nek diterbir jadi ulama, jadi presiden, jadi bupati. Roh wong cilik, itu cara berpikir dia nggak berhak nuntut. Ngaku jadi bupati, pantas dihormati, tidak bisa gitu. Dia jadinya bupati juga fadlum minam. Tapi nak gua anteng untuk bojo elek, sing elek untuk bojo ayu itu bisa. Orang itu dengan alasan gue ganteng, merasa berhak untuk bojo ayu. Ya wes. Itu dalam teori Tuhan disilap. Awal kecelakaan yang manusia gara-gara jadi Qabil itu nggak. Habil itu rapati kan. Habil itu kelahiran. Qabil sing ganteng mbek pangeran dulu rapi sing Habil rapati kan tenggon rapi. Cara Qabil itu pusane pangeran rapi. Ora napa? Ora apa. Bukan. Mesti nak ganteng kudu entuk. Ayo. Terus niki kula crita ben sampean tahu secara tauhid. Dadi nek sampean diparingi juga aja kok kombinasine di kabeh-kabeh. Itu nanti repot, dunia rusak, apa terus kenapa? Jadi ujub itu dimulai dari tauhid yang rusak. Kalau Anda berpikir semua dari Allah, tentu pemberian ini tidak menjadi alasan untuk menuntut pemberian yang lain. Misalnya wis dadi kiai, dadi wong gede, dadi wong alim, matur wong naran urut kuat, ya wong alim ra hormat. Iya, jika ing alim ben tawadhu malah walat wong. Wis gak mandi. Tak jamin gak mandi. Kecuali nak wong sing nentang dekne krana alime, tapi wong alime ora usah muni ngono, malah kualat tenan go pangeran sing ra ikhlas. Tapi nak dekne sing ngomong-ngomong kualat sing malah. Iku berarti wong alim ora konstitusi. Ndak ora. Terus kalau kalian dimana gitu. Nah itu termasuk kekaguman saya pada Imam Ghazali. Kalau nate mau ikhya, termasuk ini contoh-contoh kenapa beliau punya gelar Hujjatul Islam. Rata-rata manusia itu kalau diceritakan oleh temannya atau orang lain tentang keburukan dia itu marah karena tersinggung. Misalnya token dikandani kan itu marah, keriting, mirip setan, iblis, kan tersinggung. Karena dianggap menyinggung. Paham ya? Padahal kata Imam Ghazali, keburukan itu maksiat itu barang bahaya. Kalau barang bahaya analoginya, kiasnya, saya kira mungkin ono kalau jengking yang lambini, atau ono ulo berbisa kobra yang lambini rugen itu tak ada nih kan, neng lambini ono ular berbisa, cepet buah dia akan terima kasih, karena ono wong sing ngelengok bahaya sing ada pada lah urus kena hati selamat dilingno keburukan pada diri kamu juga seneng. Kaya ono wong ngelingno kuwe ono ulah berbisa, ono kalau singking neng awak. Itu kehebatannya Imam Ghazali. Dia itu bisa menganalogikan aturan-aturan agama dengan contoh-contoh yang mudah dianalisis.
dianalisis. Harusnya kalau kamu konven salim, ya seneng gitu, karena ada orang yang cerita hal yang bahaya yang menempel pada diri kita. Itu sama dengan kita harus seneng, nah ono wong cerita, Gus ning awak mono ulo, ono kala jengking. Kudunya aku seneng, karena bisa menghilangkan bahaya itu, karena dikasih tahu. Ya kudunya kalau punya sifat buruk diingatkan juga seneng, karena ada hal buruk yang diingat. Paham ya, jadi kalau lewat ngaji, ini tak niat. Nah ngaji aku sudah di suarga, terus ngaji budak-budak, orang jelas. Ya caranya dilatih itu, kalau kamu sudah mendapat nikmat Tuhan, misalnya kita untuk bujuk wayu, kau rasa nuntut akhlaknya apa? Ahli ku terasa gawe rapu, rasa mau nuntut akhlaknya apa? Dia spend kombinasi ini aja, baik cerewet pun spend. Orang iso kau untuk nikmat bujuk wayu, harus dulu akhlaknya apa? Sopan, nurut sing lah. Sesuai kan untuk diwayang ya belum. Wah. Lo tapi barbar dong. Lo barbar tetap lo. Lain wonten kisah nyata. Saya itu punya orang, ada yang konsultasi sama saya. Tangan-tangan bener jenengan video itu penting. Kalau hasil dia itu ya dulu teman saya. Itu dari kiai rapat dulu. Asal di juga mewah. Yo mewah tenan mewah dia jabat. Bujine wae. Ya pertama dituruti, jadi mobil akhir dituruti, dia maafi dituruti. Sesuai dua orang ini sama-sama mempertimbangkan. Maafi yang ini gede, yang ini kok uang ibu wae pancet. Jadi lama-lama tomak nak dituruti, yang dievaluasi tidak hanya mobil atau rumah, tapi juga Anda. Lalu kalau misalnya Rokin dibujur, Mas, omai api jadi. Omah api kok Prabowo elek kan nggak kombinasinya kan nggak terhati. Akhirnya mobilnya juga api. Marine waktu, so mau wabik mobilnya kayak ini, kan berapa pantas. Akhirnya mobilnya juga. Ternyata lama-lama dievaluasi aku suka ini bujuku elek. Karena gak pas rumah semewah ini digoni cah. Ternyata semester cara berpikir juga gitu. Apa artinya segala kemewahan bujuku gak maju gak kan? Ternyata yang dievaluasi sekarang orangnya. Nangis ini. Lada aku omah kula ku elek. Bojo kula kadang panas iki gretek-gretek tak wong ngono dene terus aku nyerah. Wis tak omah ku elek wae. Dadi wong ketemu ning ngene ayu kok manggon omah. Nah nganti omah wae, kok wong muni ayu omahe malah repot. Jangan patok akal iya. Di bojo mungkin ayu pas-pas. Terus kok tumpakno sepeda motor tahun 70 kan. Ya tenan ayu. Lah tumpakno Alphard. Pelarang begini. Jadi ini intinya kita harus dilatih, jangan sampai satu kenikmatan itu menuntut kenikmatan yang lain. Karena nikmat pertama itu Anda tidak ikut ikhtiar. Mulai kalau suwon sing hafal Quran, sing alim yang kowe diparingi hafal Quran wis nikmati Allah. Ora usah nuntut nikmat liya laris, paham? Ya wis. Wis diparingi nikmat hafal wis masyaallah. Ora kok malah karena hafal nuntut untuk dihormati berarti satu nikmat, nuntut yang nikmat yang lain. Bodoh-bodoh baru wow dari Imam Ghazali tiga ijaran, Gusti tiga ijaran ora tiga itu tukang angon, tukang pemban. Khususnya nuntut pengiran kok dereng enten ada ijaran. Khususnya juk dukare juk dilmane. Wah, ngelama dari ini apa? Jadi Imam Ghazali itu termasuk sisi hujjatiyatul Ghazali. Jadi beliau itu bisa menganalogi sesuatu yang murni agama, dianalogi sampai rasional. Saya baca itu tadi, saya punya Ihya itu beberapa versi. Dan pernah saya pelajari semua. Itu memang kekaguman saya itu di situ. Saya yang orang cerdas saja kalau memahami langsung Dawi Allah Ta'ala itu kadang remang-remang. Ini memang Ghazali nyontok itu ya sederhana. Jadi tadi, bagaimana Anda tidak tersinggung saat keburukan Anda disebut oleh teman Anda. Kan mesti tersinggung. Tapi ketika Ghazali nyontok, koyok kue, ono kolo jengking, ono ular berbisa. Kemudian ada teman kamu bilang di diri kamu ada kolo jengking. Kamu kan terima? Ya begitulah dalam keburukan. Ketika teman Anda mengingatkan, harusnya Anda terima. Itu kelebihannya Imam Ghazali. Jadi sesuatu yang berat-berat itu dia nyontohnya jadi kamu. Mulanya kalau untuk barokah Imam Ghazali kalau terang gampang masuk kalau itu wadah tenan. Jangan keluar dari penggawean dia nganggur. Pentingnya kiai nak nganggur kudu sinau. Kalau kerja tak ulang penting dulu. Ini cuma ajarnya pangeran rantar-rantarno kekasih ini mau untuk kalau
Kulo mboten ate ndonga jembar rezeki, kulo nak dalu-dalu kadang kepen donga mboten. Gusti yang larat mun ka. Mboten sajenan tambahi. Waduh, jarang. Donga tenanan iki jarang iki namung ngoten. Nah donga kepen ngalim iki ngoten Gusti yang bodho pun kuat. Mboten usah ditambahi kulo pun ka. Saking manja saya sama Allah itu saya donga resmi malah ra iso. Tapi justru itu gampang makbul karena kalau donga itu manja, jadi ya happy saja dengan. Nanti saya kini keyakinan pulau itu nggak akan diterlantarkan Tuhan karena gini kok, gini donga nggak ngawan. Di kasus tidak lalu pun kuasa, yang bodoh pun ada ampun pun betul saja tambah. Dan aku dilarang norak tambah. Paham ya? Paham itu terus ini logika yang dibangun Imam Ghazali. Jadi tauhid Anda harus benar bahwa Anda punya harta di tujuh ayu itu macam-macam paringannya. Oh, jangan karena paringan ini menuntut paringan-paringan yang lain. Menurut jadinya nafsu dipek menangi. Itu paham. Jadi itu lupa. Karena salah kona akhir pulau elek ini gaweane jenengan Gusti kombinasi elek dan di swarga niku kona malah enak. Juga kan kena kombinasi kudu umum itu sudah kok kudu zakat. Paling enak ku rezeki melarat. Toko nak arah modal. Tapi wabot. Nerima itu apa? Kami ini Dewi Imam Ghazali terus mulane kula suwun jenengan apen sowan pangeran sing saged sowan pangeran filter ilama atawa qalbin. Ya, pokoke tahajud terus 1000 rakaat. Nanti merasa selamat tetap ra bakal mlebu swarga. Di selamat itu kita ngelatih gitu ulama. Pulau diangkat sebagai ulama dilatih Imam Ghazali. Imam Ghazali dilatih gurunya sampai dilatih Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Mungkin Nabi nak ngelatih hati-hati itu sederhana, dia pakai analogi, pakai dia. Ini kalau nanti cerita memiliki beberapa kali cerita. Wonten tiyang ahli ibadah mulai cilik nganti tua boten nate mati. Ketika mlebu swarga takoki pangeran, ya pulang kenapa kamu saya masukkan ke surga? Gusti, karena saya tidak pernah maksiat, sehidup-hidup saya ibadah sama jenengan. Pangeran takut, ibadah kamu, umur kamu berapa tahun? 80. Ya sudah, tuan kowe, 80 tahun lah, mau ngamalem, 80. Kue nyongko nak suarga krono. Cuma Gusti jare ini suarga ini jenengan selawase. Ya jare krono ngamalem 80 tahun di suarga nih. Sing selawase-lawase itu rahmatku. Iku selawase. Ini salah cara membaca rahmat. Itu simpulan roh. Kalau ini hatinya bosok, yaitu nganggep pangeran itu diuntungkan oleh amalnya dia dan pangeran didikte oleh amalnya. Lagi bosok. Enggak boleh. Jadi masih kalau ngalemnya kan tentang di suarga kode berukin karena pada Allah paling klasik yang biasa tapi nak sekali. Mulanya kan arah ketemu nih suarga kita tuh boleh ini rokok itu kelas. Boleh rokok arah ketemu. Paham ya, terus ini penting ya, terus tugas ulama, kiai, panjen dadekno asal yang selamat. Nanti selamat itu dilatih. Jangan sampai peparingnya Allah yang satu menuntut peparing yang lain. Yang mau nalis ke bojo mayu, terus kombinasinya dengan rumah api kombinasi dengan mobil api, mobil api. Itu yang dipertimbangkan. Yo kowe ini iku sing wedok lain mulai mempertimbangkan. Kalau di kelanangan juga gak ganteng, gak maco. Sing lanang yang mulai mempertimbangkan. Kalau di rumah api, sing nggoni elek to ayu tapi kamu sitok padahal kamar wae ruwet kacau sudah apa ngene wonten cerita tentang dunia sufi ini masyhur ana seorang istri seorang anak di bapak Pak kula kepen ada kamar 3 ya oleh tak gekno kamar turu tak gekno kamar tidur 3 kula anak juga iya tapi syaratnya kudu bawa ning kabeh jadi turu ning kene sak jam ning kono tiap turu kudu bawa ning kabeh. Wah, buatan sanggup lah ya di bawah, lama tahu kok beli kafe, malah orang kafe. Di pulau Kubur kita cerita-cerita sufi begini itu masuk akal itu tadi. Kejo janggal ketika seorang raja dalam hal ini maksudnya kiasi Allah ngekei sitok jarang, sitok ngekei pembantu. Coba cara berpikir Anda, wong itu raduwe jarang untuk pembantu gunane apa repot terus kita terus akan gitu. Wa bidzal wa dzalika bi ghairi jarimatin sabiqatin min. Haitu aqahul ilma wal aqla wa faqahu
lil ibadati min ghairi taqaddumin istighfaqin min wa harama ngalang-alangi sapa wa taala kuwi ing saliyane wong dalika mengkono-kono ilmu lan ibadah wa sallallahu lan wasana sapa wa alih ing atase man dawa iyal fasadi ing barang-barang sing dadekno kerusakan wa tarahulan maksa sapa wa ing man ilahi maring iki lho min dawa il fasad bisor fi dawa il khairi kelawan ngilangno apa pendukung-pendukung kebaikan anu saking man. Sawa dari kau temukon-mukon kabeh diwiri jari maten lan tampo bisa. Tapi kau kang ngisi ini saking wong. Wa idza syahada lan alikan nyekseni sapa wong dari kang kon-kon kabeh tahqiqon kelawan tahqiq. Kala komong kok dadi kuat, dadi nglindih, dadi kuat ali katase wong apa al-khaufu apa rasa. Itkab yaqulu krana tau ngucap terkadang ngucap sapa wong ini kot an amapa. Teman-teman paring nikmat sapa Allah alaihi ing atas ing dunya ing dalam dunya min ghairi wasilatin lan tanpa lantaran. Wa khosani lan tertentono sapa Allah taala bihi kelawan ikhlas khair ngoten bila ghairi saliyane ya ing wa man disapane wong yang kalau ngakoni sapa man bisa ing padane iki diwiri kelahaben lan tanpa sebab payusiku mongko medeni mongko memel kaya adiben nyeksa sapa Allah wae sugalan jiwa sapa wa ani ama ing berkah nikmat aiden lan maneh diwiri jinayaten lan tanpa apa sini luka kelawan tamu kesalahan buat apa bintan. Fama jamu kaya ngopo asnau gawe sapa ingsun. Ingkang lamun ana apa perkara apa to kang maringi sapa apa ben mari atas ingsun nami sanding nikmat. Yenan ni ami sang pira-pira nikmat ana iku makron mu rekodaya awis hidrojan tomo apa jenenge nglulu cara mriki no. Nglulu gimalan perkara fatahau kang buka sapa apa kama qala dawuh sapa wa ta'ala fatahna 'alaihim abwaaba kulli syai hatta idza farihu bima fatahna mongko buka sapa ing senali ing atas wong akeh abwaaba kulli syai ing semua pintu kebaikan hatta idza farihu sing nalikane bunga sapa ngakeh dimalekan perkara utuh kang den paringi sapa ngakeh asna mongko ngalap ing sune ngakeh badatan kelawan menjadi wa kama qala ta'ala lan kaya dawuh wa ta'ala sanas tadriju min haitsu la ya'lamun bakal muji ingsun ing wong akeh min haitsu la alamuna saking sekirane ora ngerti sapa ngene. Nah iki peringatan bagi tiang-tiang saleh. Ini rumah tenan. Kalau mukadimah iki. Dados masalah ahli sunnah wal jamaah iki rumah tenan. Dalam konsensus ahli sunnah sing disepakati ulama. Jadi riyen zaman Kanjeng Nabi Sugeng nggih, zaman Kanjeng Nabi napa? Sugeng niku namung ngendikan umatku itu ben terpecah wae 72 sing selamat sitok. Nah ketika itu Nabi ditanya manhum ya Rasulullah lalu satu yang selamat itu siapa? Nabi namung jawab ma ana alihil yauma wa ashabi yaitu orang-orang yang mengikuti saya dan para sahabat saya. Kemudian oleh sahabat itu ditafsiri ya pokoknya orang baik. Nah, ketika periode tabi'in, pengikut sahabat mulai Hasan Basri, mulai ya pokoknya periode tabi'in yang paling populer yang katanya Hasan Basri, Mujahid atau bin Abi Robah. Itu ulama-ulama populer terus. Sinten Ikrimah sing murid Ibnu Abbas. Itu terus ditafsirkan ahli sunnah wal jamaah itu orang yang mengikuti Rasulullah dan para sahabat Rasulullah. Terus berjalan sampai sekitar tahun 200 berapa itu 250 240. Terus itu dikonversi menjadi begini. Ini rumah tenang. Ahli sunnah itu orang yang mengikuti dalam fikih antara 4 mazhab. Kalau enggak Syafi'i, kita mulai ngarep Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali. Jika dalam kategori ini dalam konsensus ulama sedunia, kasus Arab Saudi Wahabi itu masih ahli sunnah wal jamaah. Karena Wahabi itu mengikuti mazhab Hambali. Kita beda dengan Wahabi itu hanya masalah ziarah nopo. Itu wajar dengan kritik-kritikan perkara tahlil ziarah nopo. Terus dalam ilmu tauhid, ini rumah nabi. Dalam ilmu tauhid mengikuti salah satu Abu Musa al-Asy'ari atau Abu Mansur. Dalam tasawuf mengikuti Abdul Qasim al-Junaidi atau Imam siapa? Ghazali. Ini rumah nabi. Nah,
Kenapa akhirnya paham-paham ahli sunnah dibakukan demikian? Karena kita ini kan sudah 1434 dari Rasulullah. Itu sudah tidak mungkin ngakses gawe Nabi kecuali lewat para ulama. Ulama ini yang menjaga ketasawufan, termasuk Imam Ghazali, termasuk Abu Musa al-Asy'ari. Nah, logika yang dibangun ini yang barusan saya baca tadi. Misalnya pulau saniki, pulau niku ditetir anak kiai. Bapak saya itu hafal Quran. Saya ditetir anak kiai hafal Quran. Saya mulai kecil dididik supaya hafal Quran. Ini yang bikin kan tidak saya. Saya tidak bisa milih bapak. Mungkin ya iso milih bapak. Kalau milih dia milih SBY. Anak sultan ya iso milih. Itu di luar ikhtiar dia. Tahu-tahu ada yang ditetir anak presiden, anak menteri, anak kiai. Tapi ada yang ditetir anak preman. Terus ditetir anak preman dididik ala preman. Paham ini? Ketemu ning isor jembatan. Kawine ya ora kawin, ujug-ujug diproduk si cilik wis wakal wis ilang kan. Bapake ora roh anake. Dididik preman. Anak kiai dididik dia. Nah, cara berpikir kita anak kita waras. Aku ditetir anak bapak ya ora ikhtiar. Aku ditetir di lingkungan yang baik juga ada ikhtiar. Artinya saya kan belum memberi kontribusi kepada Tuhan. Mungkin kalau sekarang saya ngamal iso khilaf-khilaf. Misalnya aku merasa, wah aku saiki mulang di Yogyo, aku mulang di Sinau, tak rewangi ngebis 6 jam. Iya, kalau sekarang orang bisa mengklaim diri seakan-akan dia ikhtiar, seakan-akan. Tapi milih saya punya bapak ada ikhtiar saya. Saya ditetir punya lingkungan yang baik tidak ikhtiar. Begitu juga wong-wong nakal itu juga mulai cilik orang kepengen di bapak preman. Tapi ngerti-ngerti ditetir di bapak preman. Tahu-tahu juga punya lingkungan yang preman. Nah, jika kita mendapat nikmat bukan karena kontribusi kita atau karena ikhtiar kita, berarti yang maringi nikmat setiap saat itu mencabut. Karena tidak ada kewajiban bagi pemberi nikmat untuk mematuhi apapun karena dia tidak mendapat apa-apa dari kita. Nah, dengan demikian tiap wong soleh kudu duwe khauf, mergo setiap saat dicabut pengira. Nah, mulane kanjeng Nabi sempur Nabi mawon donga ya muqallibal qulub tabbit qalbi ala dini. Ya Allah dan sing molak-malik ati kula tetepno seneng jenengan. Sampai sahabat janggal ya Rasulullah, masa jenengan bisa rubah bisa kafir. Dari kanjeng Nabi, dari kanjeng Nabi, inna qalbal mu'min baina asbu'aini min asabi'ir rahman yuqallibu kaifa sa. Atine Allah, iku atine wong mukmin iku antarane dolanane pangeran iki diwolak-walik terserah. Di kula niku menangi di kanca dadi wong alim bangga, dadi ngapil Quran bangga. Wong saniki ora sugeng kudune ana gunane kan apik. Tetep ana duduk di kuwe ora repot. Dia menangi banggane, menangi kecewane. Mergo masalah. Jadi jika Anda mendapat itu semua tanpa ikhtiar Anda, kudune kudu tenan mbek pangeran. Lan kedungo ya muqallibal qulub tabbit qalbi. Itu juga preman. Itu wae. Siapa yang mengira kalau yang termasuk orang terpenting dalam Islam Sayyidina Umar, padahal reputasinya preman. Ini masyhur tentang disepakati ulama tarikh. Di Kanjeng Nabi ini yang Mekah piyambak. Kesahabat sing Islam niku kok sopan-sopanan lunak rawani mati. Jadi Kanjeng Nabi itu ya rada nyesal. Ngene tok kacau, no? Sayyidina Umar itu riyen preman pasar Ukas di dekat Mekah, ora wonten pasar nopo Ukas, di pasar Mekah mijinah nopo Ukas. Jadi udah ini cari sarapan, dan itu nak tidur. Jadi kalau Mike Tyson nonton nak tidur, sing kalah, sing menang, ndak apa. Sing kalah ya nonton untuk. Kalau ini bagi tertibur DPR, aku DPR niku, riyen DPR terus kalah. Wah, pasti nanti di penjara barang. Ini pun kulon cerdas rakyat ruwet. Gus, aku takut. Bener jenengan, dan pengeran menani gambar wong ini. Partai Islam di partai berperadaban. Nek gedeng konco disingkir. Nang mau apa tinju. Kowe omongane wong bingung gitu. Lah maksudnya piye kok saiki untuk hidayah kesenian terus. Iku terus masuk akal tenan. Tadi mau nang wujud dan alhamdulillah belum buka buat wujud. Masuk akal lah iya deh. Tinju kasus Madison sing menang di 3. Kalau sing menang untuk $1.000, sing kalah untuk 500. Lah yo wong peradabane wong ra bener wae sing bener sing kalah iki jadi obat.
Dari iso misalnya sing nyalek kalah diwai. Jadi dia kepengen partai-partai sedikit beragam. Sing kalah cuma tingkok-ongkok tapi nopo dikai. Lah ning kiai yo ngono kok sing kiai lagi populer apa ini siji sing gak populer. Mergo pangeran wis nyontoni tinju ora barang elek. Iku sing kalah yo kok. Untuk apa? Sing kalah untuk panggo berubah, bergemangan, dan yang menang untuk mahkota ambil duit. Jadi cara ini itu tamparan Tuhan. Kenapa dalam dunia enggak benar? Punya perilaku yang lebih waras loh ini. Ya waras kesekitarnya benar pikiran itu. Dan ini contoh mawon itu contoh. Nah, mau saya balik tentang kita. Malah ketika kanjeng Nabi, aku jadi nabi. Iku ora tahu iso apa. Yo ora duwe kontribusi kepada Tuhan. Wong mulai cilik sudah didesain calon nabi. Apa nabi diangkat jadi nabi ngenteni berjihad perang Khaibar, perang Uhud kan ya ndak. Mulai cilik sudah didesain. Artinya tanpa ikhtiar dari beli. Apa Abu Jahal mulai cilik tahu preman cilik tetap suci. Tapi dia ditegur jadi kafir. Enggak ada yang tahu. Nah, berhubung kita semua mendapat iman yang tidak ikhtiar kita, mereka mendapat kafir juga tidak ikhtiar kita. Mulanya kudu tetap haus. Lah haus itu wedi dengan minimal ojo nuntut, ojo nopo. Ya mau cari kene aku hafal Quran ngalim ke dihormati, wong kene pancen kurang ajar gak hormati ulah. Wong goblok, wong alim TK wae. Iku kudu ngaji meneh, kudu tobat. Mestinya cara berpikir ini alhamdulillah diparingi alim, diparingi hafal Quran. Pun mesti niku cekap. Kulo ngambil demi cek nulis tengene buku harian kulo ya Allah kulo pun waras. Kulo rong jenengan dadi pangeran kulo pun waras. Aku bayangno itu wis ora ono sing hormati aku, nang diturunne ya damai. Kok boten ate bayangno sekali kok suwak kulo terus digo bener. Malah bayangno kulo tuh kan ra kenal kulo. Gitu, kalau kalian ini nikmat yang kamu dapatkan semua itu nikmat Allah. Itu menjadi kacau mergogok untuk mau kenapa Quran, nah alim itu tidur, nanti bicara itu dipem, nanti berjual itu mobil mewah, nah mobil mewah kudu main, mewah mobil mewah penghasilan itu kudu mewah, lu pengiran kudu tuntut tak. Pengiran nanti terakhir, anak orang kurang ajar. No, itu terakhir pengiran jauh yang udah ada saling dilatih melihat bahwa nikmat minallah dan kita tidak berhak mengkonversi nikmat itu menjadi terkombinasi dengan nikmat-nikmat yang kami dilatih. Ini kalau tak cerita, terus mungkin kalau balik cerita tentang ahli sunnah wal jamaah. Ngata misalnya perbandingan. Suatu saat, ini contoh nyata nih, begini ikhya, makanya termasuk ulama tasawuf. Wonten preman, itu orang tenang, wonten preman, masyhur orang itu preman. Ini ceritanya ada di ikhya, di bab rojak. Nanti saya mencari di bab rojak, kita berhujat. Ada yang mengebabkan itu di Babul Kibri. Imam Ghazali mengulang cerita ini entah berapa kali. Kadang dimasukkan di Babul Khauf, kadang dimasukkan di Babul Kibri. Sinten Nabi Isa. Nabi Isa itu masyhur sekali punya penderet setia disebut kaum Hawariyin. Kaum apa? Kaum Hawari itu lainnya putih-putih, ketol masih. Jadi ketol dan lainnya juga mesum. Mereka tidak tahu apa. Masih. Ini orang spesialnya Nabi Isa. Tang putih-putih nak jamaah bareng Nabi Isa. Nak Nabi Isa tindakan bareng Nabi. Terus tonggone mereka orang terkenal preman, masyhur. Nah jadi preman, gangster, masyhur preman. Nah. Pas Nabi Isa jalan-jalan, kalau tadi gua SMA-an, gua pengajian, Nabi Isa ngajak nopo penderek. Si preman ini tadi digerakkan sama Tuhan hatinya. Ya Allah, wong kok soleh-soleh ngono. Fahalla atabarraku bihi. Mbok yo aku untuk Niku spontan dia merangsek dekat preman ini. Si preman ini merangsek melok melaku bareng kelompok Hawari ini. Bareng melaku si Hawari ini yang jejer urisi. Mergo dene terkenal wong suci kok jejer preman. Jadi rodok risi. Nah, ketika rodok risi, saat itu juga Allah tersinggung. Kondo Nabi saya, Isa Hawariyem itu saiki tak hapus gak sido dadi wali. Sing wali ku preman. Sekarang juga ya. Mau dene
Kena apa ya Allah, mosok dosa ngoten mawon langsung sampean hapus sangka wali. Aku paling tersinggung nek ana wong som. Mergo ngatur kekuasaan, ku ngatur iradah. Dene padha ngatur iradahku nek aku ora iso ngampirno wong Iku semua aku tersinggung. Ya ta'ala ala bulan, Allah akhirullah. Dia ngatur-ngatur. Nah, mulanya rata-rata kiai pesantren. Gua besok gue preman maling, rata ngeloroi. Nah, cara kiai. Firqah-firqah saya kira orang mau nakal semangat. Nah, kiai-kiai pesantren rata-rata orang. Mereka setiap saat disuruh. Mana ada di kiai pesantren, gua preman juga kerap. Ya sebagian jawabannya ya bodoh-bodoh. Wong ini bodoh era mati jelas. Sebagian ya panjang berharap setiap saat orang perlu. Jadi kepemimpinannya loro mau gitu. Nah, dari sini ya zaman bodoh nakal api aja relek sama ngaji bodoh. Paham, tapi itu memang penting. Setiap saat orang perlu. Akhirnya sing iki dadi wali. Sing iki dadi wali, sing iki boten. Karena dia punya reputasi dari Nabi Isa, mau pangeran dawuh, ngamalnya tak habiskan semua. Dia boleh lagi jadi wali, tapi dari nol. Lu kelas menes kalau waduh, berarti preman mau. Preman untuk poin. Mulai nopo. Nah, kalau nggak percaya sama lihat di Ihya, di Babul Kibri. Termasuk Gumede, maksudnya. Terus wonten malih. Ada seorang wali, ini rumah orang tenan. Ini cerita di Ihya. Dia itu sujud di masjid. Ada preman kampung gitu. Tak sonang terowong sujud. Tidak sih. Parah, kenapa? Sujud ramai juga, semuanya tidak. Tadi dari si wali tadi mungkin ya wali waktu rapati ngaji. Ya. Wali rangalim, wali apa? Wali. Dia langsung bilang, ya Allah, tidak mungkin kau memaafkan orang ini karena meninjak orang yang sedang sujud kepada. Ternyata jawabannya pengiran apa? Saat ini juga dia tak maafkan. Karena dia tidak tahu. Tapi kamu tidak saya maafkan karena ngatur-ngatur irodah saya. Ngatur-ngatur. Kau lagi dikonok-nok ya geger belakang. Aku pengerane sing gawe tahunan aku dibarno ke wong-wong. Dari ku sirine, kena apa aku roh kowe ra jelas kok tak barno. Sajane ya roh aku sampean ra jelas kok. Kulo yo ora muka sak, tapi dia tak barno. Mane kulo yo duwe ilmu nek barno nakal yo dino. Mending kudu go engkari, nek maksiat kudu go engkari. Tapi nek wong setiap saat iso. Terus cerita ketiga, ini yang diceritakan Imam Ghazali. Kenapa dia menjadi tokoh suci? Nabi Ibrahim. Ini ya sebab kita begitu. Nabi Ibrahim ditawani tiang maju. Nabi Ibrahim terkenal lumpuh. Di masjid tadi itu minta makan. Ibrahim terkenal lumpuh. Karena minta makan. Dari Nabi Ibrahim mungkin kiai. Ya bisa belum Islam, tapi syaratnya kayak belum Islam. Nah, Islam dari berat, karena Islam syaratnya. Ya, masih ini orang-orang iso, aku mau dipukul, aku mau pengen apa? Islam. Kalau dicatat istilah Islam itu dimulai Nabi Ibrahim. Itu mak populernya era Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Tapi namanya istilah Islam itu dinasih Quran oleh Nabi Muhammad. Ada wajah itu bilang hakko, jihadi wasaba kumama jala alaikum bidini min haras millata abikum Ibrahim. Dua sama kumul muslimin. Dua di Ibrahim sama kumul muslimin. Tapi kalau mau mulai, yang mana Islam mulai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi istilah Islam itu dinasih Quran dimulai dari Nabi Ibrahim. Ini dengan ayat wajah itu bilang hakko jihadi wasaba kumama jala alaikum bidini min haras millata abikum Ibrahim. Dua sama kumul muslimin. Dua Ibrahim sing samakum al-muslimin. Ibrahim lah yang pertama kali darani wong koyo-koyo jenenge muslim. Paham? Nabi Ibrahim itu terus tiangnya majusi gak iso. Aku orang kepengen Islam. Akhirnya wong itu balik kanan. Bareng aku beberapa jangka cara berikir mungkin 20 meter sama pinten. Nabi Ibrahim kan dia kan Khalilur Rahman, kasih kenal ditegur. Ya Ibrahim, motongnya keimangan bisartil Islam. Itu mesti. Wong ibu itu jadi kafir, itu tua, ibu mulai 40 tahun. Itu mangan terus. Padahal ora tau iman berarti. Kok kowe pengen keimangan pisan wae nyaratno. Jadi wong ibu kan umur 40 tahun, berarti pengiran keimangan dekne 40 tahun tanpa syarat. Wah, sing pengiran era nyaratno Islam kowe kok. Kowe nyaratno apa?
Mulanya Nabi itu celok. Ya majusi tanpa syarat. Ya majusi tanpa apa? Sing nyongko to. Lah nek syarat hidayah kudu bener Umar akan tuh hidayah. Entah urip-uripe dadi nopo. Lah berhubung itu hidayah itu nampak ikhtiar, sing nakal jadi preman itu nampak ikhtiar. Itu podo-podo potensi sitok sul khotimah, sitok husnul khotimah. Mulane kon sering dengar ya mukon dulu tapi kalbi alati. Mulane tiang amati biasane diwacana YouTube itu wa alladzina amanu bil qauli tsabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Ya penting kalau aturaken. Jadi hatimu ya. Jadi kalau jadi ulama itu ora rugi. Kon rantong ngeten. Ya semuanya potensi. Ya cuma ngapung kula ulama meskipun disuruh kok cuma mboten ate susah. Jadi kalau nak susah yo keliru. Misalnya kasus kula nggih potensi suhu khotimah, tapi kena susah yo keliru. Pengiran itu diajaran ngoten. Mergo kena susah berarti mungkiri nek mate. Wong karuan saiki bentuk hidayah kok susah, berarti ki yo keliru. Wong untuk hidayah kok. Tapi dia terlalu pede mesti husnul khotimah yo bentuk bisa ora melu ngendhalekno perkara kok. Percaya? Tapi iki sampe ngene-ngene ae mau kamu aku dadi mati wis. Wes penting ya ngene-ngene ae sampeyan cocokan ning akhirat terus ngene-ngene. Lan ana ulama dadi wali krana turu. Jadi mulane kula nak turu ya wali malah ya wali. Tawari carane turu dadi nopo? Wali. Di wonten ulama dadi turu mergo wali. Jadi suatu saat ana ulama wali ibadah. Sahur-uripe poso tak bunyi tahajud. Saking pedene pengiran tak kaya Allah. Kula nu sahur-uripe kula ibadah. Wali sing sekelas kula niku sinten? Boleh berpengaruh di dorong wali sih sahur beri kok. Protes ya. Ya Allah mosok pulau kelasnya berkonflik nopo. Terus sekarang kita apa aja sih apa? Sekarang di parani wong. Tapi malah tak dulu rumah gue. Yang itu dijawab malah aku tak dulu. Gue ibadah tenanan dan dosa. Aku semua tani pendak sholat fardu. Seliane fardu tak tinggal tuh. Nah, kenapa? Aku turu mergo saking mantepku dunya sono sing ngatur. Nak kowe iku wali-wali swasta. Dadi karepmu dunya sik kok ngatur. Berarti Anda pesaing Tuhan. Mulane kula niku nak turu yo ilmune wali, nak mulai yo ilmune. Jadi double kan. Aku ya turu wong bodho. Kan mangan warak terus nopo? Angop. Tangi turu pikirane golek duwe. Wis kok takok balawo takok balawo. Tapi mbok nyarat ora yo kliru wong rahmat ora krana kesalahan. Nek kira-kira sano ya entuk. Ya ben wae tak barno, tetep iso wae entuk rahmat. Pengiran wong salah ya rada dekno ora rahmat. Umar tak urip salah. Untuk napa? Akhirnya Kanjeng Nabi malah sing didongakno Umar. Ora dongakno sahabat sing wis Islam malah dongakno. Kanjeng Nabi nak nuruti kecewa. Kanjeng Nabi kepingine sing nggo gendera Islam tenggene orang-orang Makar itu Said Hamzah. Iku pun masyhur. Ambek waksi sing mateni Said Hamzah Kanjeng Nabi maksud-maksudno. Iki kiye-kiye sing ora maksud eling-eling cerita. Waksi wong sing sering dipasutno sinten? Kanjeng Nabi. Mergo mateni orang paling dicintai Rasulullah kan sinten Sayyid Hamzah. Padahal Sayyid Hamzah termasuk dengan Sayyid Abbas itu dua beliau ini asli pamannya Nabi. Liane mau pernah paman. Ada Abu Jahal, mau pernah paman. Yang paman asli ini gitu. Sayyid Abbas, Sayyid Hamzah. Memang bin Abdul Muthalib, memang benar-benar bin. Jadi orang paman apa beda. Paman asli orang beda. Kan nambah kan Mbah Lambung bebas asli. Nah paman. Paman asli, misalnya adik bapak paman asli. Tapi misalnya nih bapak Amrah. Palsu, maksudnya paman. Mesti celok elek tapi kan wis misanan. Tanah ya. Oh. Ya soalnya paman. Ternyata tenang, ketika Kanjeng Nabi sering masuk nawasi malah turun ayat laisa laka minal amri syai'un aw yatuba alaihim aw yu'adzibahum fa innahum masih ora urusan. Wasi diparingi tobat. Gara-gara wasi diparingi tobat, malah turun sing go gendiran orang-orang Makar gitu. Lah repotnya pengiran juga bisa salah. Karena bagi pengiran tidak ada masalah.
Orang masalah sih, sekarang saya Hamzah masuk swarga krono apa? Krono dipateni wahsi. Jadi bagi Tuhan ketika di swarga aku yakin saya Hamzah matur mbek wahsi karena mempercepat dia masuk. Lah repotnya hukumnya pangeran mbek syariat ning kene lho sing mari wong terus bingung. Lha kan ada tani protes-protes malaikat yang pangeran itu seni. Dan saya punya takdir arti ana teng kitab. Waktu saat itu Drogen itu melarat, mendung ya Allah Gusti, kalau pariki juga dapat nyawutan, dapat 75, 7, pokoknya dungo. Lalu atau disebutkan ini kan, sesuai mereka itu Gusti, jenengan sifatnya Rahman Rahim, tak roh pulau di Rahman Rahim. Kok orang melarat dungo tahunan kok jenengan? Dari pengira jawab begini. Laku kok nyembah dari ini. Wong aku lah WD ini bergom melarat. Nah itu bahasanya hilang alasan rahmatku. Jadi kemana? Saya itu tak desain suarga untuk rahmat yang bergom melarat. Saya itu nak tambah ini juga. Rahmatku hilang. Ya benar. Jadi ini melarat kudu siap-siap. Bisa saja Anda termasuk yang jenis ini. Jadi itu gak ada solusinya. Nah itu. Jadi bagaimana mungkin aku nyembadani dungane dene sing nak tak sembadani dadi alasan ilangnya roh mas. Jadi kalau kowe di pembantu terus kowe apian, berhubung apian kowe ben pembantu kowe nganti mati. Terus kadung cocok. Kadung napa? Orang kadung cocok kowe ya kepen pembantu iku sugih. Enggak parah dong, nak sugih ya metu blok-blok. Lu pengen malah dadi lha antarané sifat kasih sayang ambek menetapkan jadi pembantu kombinasinya ra bingung. Lah ana kiai sayang santri ini dong gene-gene sing nganti aku mati. Santri iki mugo disayang kiai ini nganti kiai ini mati. Tapi kan kancane nyenye. Ya kok ora alim dadi ora lebur nganti. Lah itu kan nyenyakan. Di satu sisi ya bangga dan ana kiai ini nganti mati. Di sisi yang lain kan ra layak metu dadi kiai dhewe dadi akhirnya. Lah sifat sayang iso ngono iku, bentuke iso. Lagi bilang. Mari kados kula di karep ora wani watenan kita. Kula nu donga ora wani wanita. Perkara ini gini. Soale pangeran gawe aku ora jelas ini sepanjang nikmate ngalim ora jelas. Tapi kula latih tenan. Kula sering ngomong piyambak, napa-napa piyambak. Kula gak ada santri putri kata tapi anak kula nak dalu kula gak piyambak. Nggih kula latih saja jangan sampai nikmat yang satu menuntut nikmat yang paling ini mahal, ini wong dia melayani aku, melayani anakku, hukum ini. Ya wonten kiai cara berpikir ngoten, tapi saya ada pendapat itu kitab pulau. Nah, saya ada pendapat yang monggo urusan kitab jenengan jenengan. Pulau boten dari anak dari siswa saya. Enggak pas ya. Kalau percaya Imam Ghazali, kalau percaya itu masa wis dikai jarang terus nuntut ya untuk tak pemban. Ya masa dikai mualim santri sithik ora pati ngarep santrine. Apa muni ngono. Dadi santri akeh sesuk untuk Gusti mun santri kula mung kana ora paring ngalim. Ora ono bare, ora ono bare. Dadi pengeran kuwe tak aku. Walhasil akhirnya contoh gampang wahsi akhirnya Islam. Umar di akhirnya mana ketika ada Abdul Qadir Jilani, kalau ada kitab Gunyah, termasuk satu-satunya kitab Abdul Qadir paling terkenal Al-Gunyah di Tori Kitab. Ini kalau nanti sinau hatam tingkali. Itu beliau yang sudah bergelar Sultanul Aulia itu beliau begini. Jangan pernah kamu gedeng sama wong ahli maksiat. Wonge lho, nama jate kudu gedhe, tapi nak wonge iku mahal lunal dari rahmatillah. Allah ngepresekno rahmat sejatine ning gone wong-wong mak. Bukan nak tobat spektakuler. Ya kan lucu toh. Alasan tobatnya dia kan nggak ada. Kayak Umar tak urip-uripe preman, waktu tak urip-uripe preman. Nggak ada alasan dia untuk tobat karena nggak punya poin, nggak punya. Justru sekali tobat nunjukno rahmate Allah murni krana rahmate. Nggak dari Abdul Qadir wong-wong maksiat lu panggonan pertunjukan rahmate Allah sing ya misalnya kalau wong soleh sujud kelar mangan kan wajarnya wong soleh begini paling jembar. Preman sing jembar ya pirang-pirang. Padahal ora tau juga. Yo ora tau dijajah dan pur. Ya tapi menyang kertane rahmate pangeran bojone sing wayu yo pirang. Anu akal bojone wayu setia yo wah.
Ayo, sing bojone wong saleh kadang rapati. Iya, kereng era karo. Nek ora oleh protes. Pengiran senengane ge pertunjukan itu sebenarnya dipercaya BDW Allah ya tanazzalul amru bina li ta'lamu anna Allaha ala kulli syai'in qadir wa anna Allaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Jadi perkara variasi mau nunjukno nek Allah ala kulli syai'in. Dan iki nek dadi wong alim, macam kok pengiran kula wong alim Gusti anak kula kudu ngalim. Lho ngalim wis emak kok malah untuk pengiran anake putune ngalim. Sesuk kan untuk pengiran berhubung kula kiai Gusti sing dadi kiai kudu anak putu. Lah bangune kawulane apa kowe tok tapi enak ngatur-ngatur. Ya ben pengiran ngersakno kiai liya turunan liya juga ben sing duwe kerajaan apa. Lho tenan kula peninya. Sampe tak percaya tak bojo kula. Bojo kula sering kula kandhani. Si aku mau kepengen anak turunku jadi musuh tapi ya aku pengen dulu itu juga. Pokoknya sujud ke pengiran. Kira sampai yang lo anak turunnya wong alim itu alim. Jadi para pengiran itu wajib. Mana kata loh, anak wong alim jadi tunggu jauh. Anak putune hilang meneh, alim meneh. Jadi bil tenggelam lah biasa. Betul ini terperaiso ngatur kersane Allah Subhanahu wa taala. Iya penting. Mereka nak berkata ngalim, jurah berhak untuk pengiran, konten anak. Kalau iso yang untuk pengiran, putung. Tapi nak kemarin terasa untuk sewa anak putus Peter. Larap dulu dari ya. Bapak larap kan anak putusnya biasanya ya dulu. Tapi aku jurah mesti kadang putusnya bang. Nah itu yang tak kan berarti. Larap itu yang tak juga. Bapak saya orang kaya, kamu miskin, saya ke-8. Turun gitu deh, karena saya apa? Jadi kalau suwon lewat ngaji niki karangan Imam Ghazali, kenapa beliau dikagumi banyak ulama disebut Hujatul Islam. Dia begini, untuk alim, untuk hafal Quran, untuk semua nikmat itu tidak karena kamu berhak. Begitu juga ngomong maksiat itu ya bukan karena keinginan mereka jadi preman lahir contoh wong tua preman, tapi desainnya pengiran. Artinya setiap saat sama-sama bisa kemungkinan rubah sing dadi ana kita terlalu wedine pengiran kudu selalu haus ning Allah Subhanahu wa taala. Jadi mergo setiap saat disowan nikmat itu dijabel karena keangkuhan kita. Termasuk angkuh kita ngatur-ngatur. Mulai wau sing ngidai wong sujud malah diparingi dadi wali, sing wis sujud diidai malah ra sido dadi wali. Kok pengiran tersinggung. Aku pengiran atur-atur. Akhirnya malah ya itu enggak. Ya sama seperti orang Khawarin tadi. Sing dadi wali malah tadi. Dia terbersit ingin kumpul wong saleh terus spontan. Kumpul. Mulane kula suwun nggih sing wis karo dadi saleh-saleh iki, saleh bil ilmi, aja saleh rutin. Berhubung kasih kegiatan dia, duit nganggur, wiridan, namun kok ojo, itu soleh apa? Betul teman-teman tuh gila, apa betul kayak mobil duit, ampun, soleh mobil ilmi. Ojo kerana apa? Mana jadi nali nanti kita ngerti. Jangan kok nyembah pangeran, nyembah cinten, mau wailah, janjuk kakek aneh. Hal ta'rifu wa. Mau untuk jenengan roh pangeran oleh nyembah tenanan. Kaifa a'budu man la a'rifu. Lauku sifal ghatab mastatu yaqinan masyhur. Di dunia mukasyafah. Lauku sifal ghatab mastatu yaqinan. Umpama akhirat itu terjadi, iku iman ora tambah. Mergo roh akhirat itu saiki. Jadi nanti saking angkuh bil ilmi. Bagaimana mungkin aku menyembah zat yang saya tidak tahu? Umpama akhirat itu dibuka muka sapa iman kurang tambah. Mergo roh kowo yo padha saiki besok. Sayyidina Ali masyhur ngendikan lauku sifal ghatab mastatu ya. Ya analoginya gampang gitu. Imam Ghazali nanya gampang. Ketika Anda ditanya secara abstrak, Anda tidak pegang buku, tidak pegang pulpen, terus mungkin tak tanya, loro tambah loro piro bisa tuh? Papat, kamu yakin? Yakin. Kamu pasti yakin kalau 2 tidak ada apa? Pada angka 4 itu kamu tidak melihat. Kamu melihat angka 4? Tidak, tapi kamu yakin. Angka 4 itu ada kalau ada perkalian 2 ditambah. Nah, dari Sayyidina Ali itu pentingnya Imam Ghazali. Jadi dia mencontohkan bagaimana Anda tidak yakin akan adanya Tuhan, toh Anda tidak yakin tapi tambah 1.
2. Toh Anda juga tidak tahu angka itu. Orang betul, tapi kamu yakin kan? Ya sama kita pasti yakin kita gitu. Wong ono makhluk jangan tinggal. Mana ono wong kok ragu dengan pangeran dia bentuk saya ragu pisan masuk 2 tambah 2 itu 4. Jadi tak gerayani ini. Ora ketok. Mun nek ketok ya aku lagi yakin wong edian. Edian sarap gendeng. Lah apa meneh ambek pengen? Lane pangeran pasti al-zahir. Maksud saya ono al-zahir. Dan yang begitu jelas. Mulai nak jadi malah lagi wiridan pengen saya. Udah aku wiridan cek wali ya. Tetap wali. Mari wonten cerita riyen wonten wali namanya Mbak Sardi. Ini ditanya. Mbak Sardi ini sing damel tanggul, damel apa? Minggu Jumat ini. Dulu cek penambah kula tapi kula ora tau napate saya mung kelompok terkenal kok urusan. Kula nate gagal diburu wong akeh malah tak kene wae malah kasus tok. Kula niku boten Wahabi cuma ana wong iman nang lah wae jenengan dikus wah tak ana wong. Tapi aku tapal. Lah kira apa lagi bal-bal kok. Dia bernambah. Niki cerita. Soal bahasa ini gue orang terjadi. Orang rata-rata wali-wali ada di sana. Naik dia. Jadi dia itu kan sering diundang tiang undangan adat pesantren sering diundang. Kadang sungi nak wayar luar. Cara keyakinan Jawa nuri aku bener. Ruan nyadra. Dengan gula dia bodoh aku. Dari soko kata roh. Mengajaran ruang berkemapak nopo roh. Kalau dia nanya ayo pertama kau masuk kadang udah tidak bentuk sesuai kulino. Pertama kau dan ini pula kali yang kamu dulu harus pisah naik jadi ada situ dan benar semua. Kesel itu juga kurang mati ya. Walhasil dia tekon kesusu dengan berbagai rugen bidang Mustafa terus bidang Yunifo Adil kesusu sedikit. Jadi orang Sunda tersinggung mereka nyembelih sapi tahlilan yang mana? Oh, kesempatan ada orang Bismillah ada orang itu wes. Nah itu dia sapi di kubur. Kumuna, sing suka itu tersinggung lu. 9 sapi kok tahlilannya gak su. Ini jatuh. Saya ketok wet kelompok dong. Wet kelompok ketok itu kelompok tenang. Pohon ku apa lu kok? Saya gawe timbangan. Dajin jarang kulo kayak no dajin timbang. Sapi sitok di, mana sapi sitok diikat kan. Barang mau diikat mesti diompat atau menunggu sapi ini sitok potong. Sitok apa? Sing potong dibaca bis mau jumpa, bis kutok kok jumpa. Apa meneh tahlilan mau bismillah utok. Mau jane bismillah ora kata bis wis. Kok jumpa. Mau boleh terkenal keramat. Payah. Kata cerita ngoten wae wali-wali mesti ngono. Lah pokoknya Bangkalan nak populer cerita ngoten nek wayahe mati. Mati kan mau wayah-wayan lho. Wayah mati itu kan selagi mati atau susu Mustafa berdiri kan terus ngono. Mana hati-hati agar Mustafa mati kayak siap tapi mati. Aku akan mati kan pindah nih. Alam tinggi apa kan. Jadi mau ngalim-alim di sini istilah lucu. Jadi kayak Rasulullah itu intakola ilamola. Makanya orang Arab kan pinter-pinter. Kalau bahasa kata Rasulullah itu intakola ilamola. Pindah ke alamnya Allah. Ilar rofiqil alai. Kalau di Nabi intakola ilar rofiqil alam. Nah disebut wahasuna ulaika rofiqo. Jadi pindah nih alam sama sini. Tapi nak kayak rofiqnya mati. Mudah didik kamu tuh ini. Misalnya mana bongkok paling parah. Beda. Nah itu Pak Khalil nak nalkin wong akeh kan karena beliau kiai terkenal kan nak rasi nalkin Pak Khalil gak marah. Lalu nak nalkin betul sempurna ora kesel deh, kenapa? Saya nalkin ngene tok. Kan jangan satu sing mati akeh ketakut tok. Pokoke ketakut malaikat ngenteni Pak Khalil. Dengan Mustafa yang ngono, ayo sing yo aku mati ra ketok. Yang ketakut malaikat mending ngenteni apa? Khalil. Pertama keluarga ya jangan ngerti kan gak dilatih di tok marah buka mana buka mana buka wau sing bodone kan jadi Ibrahim ini pada jelas bapak enggak itu lu nganti iki janggal mana sakit bapak itu kan rambut sebut itu wajarane mesti kan mana buka kan jadi nak malaikat kritis tenang lho Musuh, anak itu kok.
Mulane sing alim ben ro duduk masalah ya mau millata abikum. Malaikat terang, wah ayate sore kok millata abikum. Malaikat terang ngaji. Mu jelas dawuh Allah ngeten iki, ono pinter tenan. Nah, ora ketakok ngono, umpama Bro, bingung. Walhasil suatu saat Mbah Khalil ono santri sing cerdas apa? Mbah, jenengan bodoni napa boten mosok angger nalkin kenjam ngenteni napa? Lah iya beda ngenteni aku, lan jenengan mau tak ngenteni Kanjeng Nabi. Ternyata Mbah Khalil dhewe iki ora nyali, jadi dia pengen ngenteni itu. Jadi sampai mau karena kan kok ini. Dalam karena kira bakal wali nakoi Kanjeng. Ora bakal gak kelas. Betul apa? Penting ya mana buku lalu nasim di imam ini. Jadi ini nanti dengan melok rombongan ini sing mulane kadang mursyid yo ora bener ya. Wong kudu di mursyid duwe imam. Mergo kan pangeran manggil itu gelondangan. Ya mana do'u kula unasim di imam. Jadi celok di kelompok iki dijeluk pimpinan di swarga balap umat sapa wae. Wah, pangeran ya malaikat sing rada tergisi sithik. Tapi niku ngamali ra padha dari pangeran. Wes romaku jumbar padano. Malaikat dia kacau. Tukang audit, tukang apa? Wah, ya. Nah, pangeran gak, jadi pokoknya romaku jumbar padano. Malaikat gak terima. Ayah. Malaikat api-api malaikat tetap pangeran, paham? Ada apa napa? Mana orang sufi ditakoi, sopan atau itu. Sebenarnya senang kisah pangeran dan kisah malaikat. Kalau lama sing seneng malaikat, pikirannya kan gak pati grogi teman-teman apa cuma ruwe to. Kayak ajaran mudin wa fala yuhibaka wala yusijaka. Ono udah akal malakani, ana malaikat loro gentar cenderung padha kae makhluk kaya kowe. Oleh mana-mana nemutin kan ngono. Ada dene matane bener. Le wong kon kentil dene dhewe matane to. Oleh ora kacer. Oke. Aku ora tereng ngutin tanggo kula sepuh. Awas itu kan mati rata tahu gini lucu. Tadi umur wasiat sebenarnya nak mati nyelati kecomok aku. Enggak ada mana nang wong ae. Tapi atau berat asal jawab boten enggak. Nah aku seneng di stop awal langsung. Mergane piye? Allah arhamur. Allah ora apik mulai cilik nganti saiki urung tau tak kei apa. Yo tetep ngekeki aku kemangan iso mu. Berarti apian tenan. Ora tau tak kei kok ngekeki. Dan Allah yang sama adalah Allah nanti yang di paling isane yo ngekeki. Ini sekian itu. Angan yo bener. Lah Imam Malik kak top-top ulama, gurune Imam Syafi'i. Niku nanti badhe kapundhut, dia itu orang yang sering fatwa supaya orang itu tahu karena itu memang standar Quran, wa yaquluna rabbukum warohat. Jadi nanti ngobrol pengiran ya rohuban dia seneng, warohat balan di rasulullah. Innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'una rabbukum wa kanu lana khashi'in. Nan diweki pengiran khusyuk wedi. Tapi malah sampai kapundhut jadi guyu. Itu murid-muridnya guyu. Bareng takoki, ya Imam Malik, kenapa sekarang jenengan guyu-guyu? Kalau apal, lafaznya ngeten. Memang kalau apalakan. Innakum satu ayununa hudan, malakum min hisab. Innakum satu ayununa hudan, min afillah, malakum min hisab. Kesumben sampai ketemu pangeran, jubule enak orang hisab. Di sepuro kabeh tak lain. Lalu murid-muridnya kaget. Selama ini dia kan membuat ajaran semua orang lebih panik juga. Kalau sampai kabut semua nanti. Sebenarnya gue itu meduli Allah itu mau sepuluhan itu. Misalnya bisa-bisa. Misalnya apa? Yang sapi malah parah meneh. Parah meneh ini yang singgung mudir-mudir dia di Indonesia ada macam Imam Syafi'i. Nah orang mati. Mati tim. Ini dari Rahum. Orang kuburannya. Nanti kok ngene Gusti, jangan tetap pangeran. Rasa nyiksa nyampe tetap pangeran. Nyiksa nyampe penting ya rasa nyiksa. Maksudnya jangan tetap pangeran, tamu nyiksa deh. Nah nyiksa deh ini kurang penting Gusti. Toh jangan tetap pangeran, ya rasa apa? Mau buatin prinsip kemana? Lalu itu masyhur kan, ini ngomong mati-mati kan. Dan itu sering saya pakai. Kan misalnya walaki al kirido kalam nam nazar terakhir-terakhir wa antahuniyun an azadi.
Wa antau di jenengan zonil zat yang ora butuh an ada di samping nyiksa mayit. Hanya jenengan itu zat yang tidak butuh, tidak harus nyiksa. Ya kalau tidak harus ya jangan lakukan, tidak mendet. Jadi wali-wali bisa nak donga manja-manja kalau rasmi sini. Lha iku sing ditiru Mbak Khalil, Batar Bini, terus termasuk ada akhirnya niku kula. Kula tenang tadi ya nyaman saja donga mbek pangeran. Jadi ngomong-ngomong mayit ya Allah, naga goni ana dapi jenengan ra butuh napa? Butuh tidak usah napa? Salah lakukan itu. Itu nyaman saja. Ini kalau cerita ya tadi kalau suwon dilatih sampai nikmati Allah sing sitok malah nuntut nikmat yang lain. Ini jenenge dipek menangi. Lah paling bahaya meneh nak kowe termasuk dianggap wong sing ngatur-ngatur kehendak Allah. Dalam Allah berkali-kali ngendikan wayah kumuma yurid ya aluma yes. Ngendikan malih la yusalu amma ya. Ya ora iso mbok takoni, ora iso mbok hisab, ora iso mbok audit terus kesane inna wa yaquma bagian ayat wa yaqaluma ya la yusalu amma yaqalu wa hum ya Allah iso tidak iso dituntut ora nang kertano apa nggih pun gitu nerangno kabeh kersane ana sampean bayang tapi nek wong ngersakno pun rokok ora panas lho nyipati rokok panas ora kuwe nek wong ngersakno iku terus wong ngersakno ora panas ora panas bolak-balik kabeh kersane lalu kula nate ditanggleti masalah itu menakar keabadian surga dan neraka. Ada seorang penulis yang meyakini neraka itu tidak abadi karena berbentuk materi. Semua yang berbentuk materi pasti tidak. Ya jawaban kula kayak enak. Ya aku malah seneng dan perkara abadi. Jadi yang neraka itu berat. Dan neraka apa? Aku nak cari Quran kan neraka abadi. Cari siapa nih Quran neraka abadi? Sing abadi kersane Allah. Ayatnya jelas begitu. Misalnya wa amal ladina sulitu fafil jannati khalidina fiha ma damatis samawati wal ardu tapi illa masya'a. Mbok tiang-tiang sing latih nggih ngoten. Kalau lamun diajak fi wasahi khalidina fiha ma damatis samawati wal ardu illa masya'a. Iku nunjukno abadine neraka itu bukan karena punya materi abadi, tapi Allah ngersakno dan sing abadi neraka krana zati apa krana kersane Allah? Kersane. Paham ya? Jadi kita ini jangan terjebak aku ilmu syariat saja terus nyifatin rokok ekstrim warga ekstrim karena sama-sama abadi. Abadi ini swarga rokok bergantung illa masya'a rabbu. Jadi sekarang sudah terjawab sing abadi itu masih sing termasuk abadi rahmate Allah. Mau kowe mlebu swarga krana ngamal 80 berarti sing neraka. Orang tahun dong digundale orang pulang tak kabeh kan korupsi teori amal. Ane teori amal disebut teori ini Mu'tazilah sing ditentang ahli sunnah wal jamaah. Cuma sawangane rasional, mosok wis ngamal gak diregani, jarene kon ngamal. Pertama sawangane pendapat iku menarik, tapi mbok bar-barno ngrugekno. Mergo swargamu kok berdurasi. Wah. Ya, ini pentingnya dari mazhab ahli sunnah. Tapi untuk sholat lebih ngomong kita harus beli. Paham?